mo ti anvi share li avek ou osi zordi, parski li telman zoli e telman inportan. Nou regard sa. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. Alor, ayat la an antie, li demann a et etidie, li inportan, me selman mo ti anvi nou fokis lor sa parti la, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ورضوان من الله أكبر. Lagreman d'Allah, se sa la pli gran soz. Lagreman d'Allah, se sa la pli gran soz. Aster, dan رضوان, nou ena tanwin. Me tanwin, pa partou tanwin ve dir e, dakor? Alor, ولد e boy, dakor? Me parfwa tanwin ena so meaning. Par exanp, لقد جاءكم رسول من أنفسكم, bann oulama dir. Alor, رسول, enn rasoul, me selman sa tanwin ki ena lor lemo rasoul dan sa ayat la, bann oulama dir nou se pou ta'zim. Alor, kan nou pou tradwir, donk, koumsi tradiksion la se, finn vinn ver zot enn gran rasoul, azim rasoul. Ou konpran? Alor, ena enn sapit dan Balagha mem ki explik at-ta'rif wa at-tankir dan ilmul ma'ani. Alor, isi, vwala. Dan Durusul Balagha, li dir nou, رضوان من الله أكبر. Alor, ridwan se sa tanwin la, li pou taqlil. Alor, parfwa tanwin, li interesan. Parfwa tanwin vini pou takthir osi. Pou mean ki kiksoz la li boukou. E sa dan nou langaz osi, nou servi sa fraz la, alor li fasil pou konpran. Par exanp, kan nou dir, لفلان مال. Entel ena larzan. Entel ena larzan. لفلان مال. Alor, bann la dir nou, be sa ena tanwin la. Tanwin la. E sa tanwin la, li pou takthir, li pou kathra. Parski an kreol mem, kan ou dir entel ena larzan, eski ou pe mean li ena 1 roupi, 2 roupi, oubien kan ou pe dir entel ena larzan, setadir li ena boukou larzan? Me sa boukou la, me nou pa trouv lemo kathir dan sa fraz la. Me kot nou ena konpran sa, se dan tanwin la, مال. Dakor? Alor, parfwa tanwin, li vinn pou, ena ankor plizier meaning, right? E parfwa li vinn pou meaning de boukou, parfwa li vinn meaning de tigit, ورضوان من الله أكبر, setadir رضوان قليل. Li pe fer nou konpran mem enn tigit lagreman de Allah subhanahu wa ta'ala, samem se pli gran. Si enn dimoun, enn mouselman, li gagn mem qalil ridwan, lagreman de Allah, samem li sifi. Alor, nou bizin touletan travay pou nou gagn lagreman de Allah. Insan, tou insan pa pou satisfe avek nou. Inposib sa. Alor, nou fokis lor ridwan de Allah, e samem, se pli gran kiksoz. Aster, ena ankor bann kiksoz mo ti kapav dir ou, me nou letan limite, nou regard sa zoli parol de enn soufi ki apel Yusuf bin Al-Hussein Ar-Razi, Abu Yaqub. Alor, Imam Hafiz Zahabi dir nou dan Siyar A'lamin Nubala, ki sa alim la, li ti, vedir, nou konpran la, li gagn so wafat lane 304 Hijri. Alor, li zelev de Imam Ahmad ibn Hanbal. Dakor? Li zelev de Imam Ahmad e li zelev de Dhunnun al-Misri, enn soufi. Alor, se enn gran personalite. Hafiz Zahabi dir nou, li enn imam, li enn arif, li ena marifat de Allah subhanahu wa ta'ala, e li sheikh soufiya. Li sheikh de bann soufiya de so lepok. Zordi, dimoun pa dakor avek tasawwuf. Me dan lepok de Imam Ahmad ibn Hanbal, zelev de Imam Ahmad ibn Hanbal ti sheikh de bann soufi. Ou pe vini, ou pe dir mwa tasawwuf se bid'a. Anyway, li dir nou enn parol bien inportan. Setadir, nou pe esey konpran kouma nou gagn lagreman de Allah. Parski samem se pli gran. Enn tigit lagreman de Allah, samem se pli gran. Samem se pli gran achievement. Se samem ki nou anvi gagne. Me kot pou koumanse? E kouma pou koumanse? Sa soufi la, li donn nou sa leson la, e dan nou lepok, right, li bien inportan sa. Right, li bien inportan. Li dir nou, tou koumans avek adab. Azordi, tou sa problem ki ou pe trouve dan nou sosiete la, se parski adab finn anleve. Alor, adab se kwa? Adab se, nou bizin ena adab pou nou lekor mem. Wi, amanat sa. Alor, mo pa gagn drwa bles mwa, swiside haram. Parski mo lekor pa pou mwa. Mo bizin ena adab vizavi sa lekor la. Mo bizin ena adab vizavi bann dimoun ki otour de mwa. Mo bizin ena adab vizavi lakreasion de Allah subhanahu wa ta'ala. Dakor? Adab. Mo bizin ena adab vizavi Allah, vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, vizavi din, lansegnman din, et cetera, et cetera. Adab, partou adab. Bizin adab. Adab finn anleve, e kan adab finn anleve, nou perdi tou. Dakor? Alor, tou koumans avek respe, avek adab. Li dir, "Bil adabi tatafahham al-ilm." Sa soufi la, zelev de Imam Ahmad ibn Hanbal, zelev de Dhunnun al-Misri, li dir, atraver adab ki ou konpran lakonesans. Azordi, informasion ena boukou. Boukou informasion. Konbien kour, bann leson, bann leson genuine, mo pe dir ou. Noumem nou Sheikh Dokter Hamza Bakri, hafizahullah, enn de bann meyer, best dan teach ilmul kalam. Setadir meyer, mo le dir ou, ou ekout li, e ou konn enn tipe arab, alor, ou pa pou kapav sorti depi dan klas la san ki ou pa'nn konpran. Konpran? Alor, enn profeser, li bizin koumsa, non? Li bizin, kan li pe teach, learning pe take place. Li inportan. Alor, li ena sa talan la. Li konn explike, alhamdulillah. Alor, Dokter Hamza Bakri, li'nn teach boukou bann liv, Al-Iqtisad fil I'tiqad, li'nn teach At-Tamhid, li'nn teach Sharhul Aqaid Nasafiya, ena ankor enn liv la, Umdatul Aqaid, boukou bann liv li'nn teach, aqida. E kouma li, ena de milie oulama inn teach. Me mem sa, ou krwar dimoun konn so aqida bien? Non. Fiqh, ou kone ki kantite liv, ki kantite leson, akademi mem pe fer leson, konbien leson inn fer, online fer, et cetera. Me ou trouv bann dimoun vini avek bann, parfwa, li pa kone, li fini donn trwa talak. Right? E trwa talak kont kom trwa. Se bann zafer bazik ki nou ti bizin kone. Pa donn trwa talak, kan ena pou done osi, donn enn, latet poze, me inn fini done. Right? Alor, lakonesans ena boukou. Boukou ena. AI, aster nou ena moufti AI, li konn tou li. Hein, misie konn tou. Me selman, kifer? Kifer nou pa pe resi konpran sa ilm la? Alor, li dir nou, tou koumans avek adab. Bil adabi tatafahhamul ilm. Dakor? Nou pou bizin montre sa sosiete la adab. Adab vizavi ou lekor, adab vizavi ou lantouraz, adab vizavi bann dimoun. Lakourtwazi inn fini mor dan nou lepok. Vre pa vre? Lakourtwazi inn mor. Ou al dan lopital, ena 50, 100 pasian, alor enn bay enn tigit retar li'nn gagne, li pe ankoler. Li pena pasians, li pa pou kapav atann. Right? Alor, adab inn anleve. Alor, bil adabi tatafahhamul ilm. Atraver adab ki to konpran lakonesans. Answit, kan pou gagn konpreansion de lakonesans, wa bil ilmi yasihhu lakal amal. Kan ou ena ilm, ou konpran sa ilm la, lerla ou bann aksion korize. Ou pe fer namaz la, ou pe fer li kouma bizin. Ou pa pe fer boukou nawafil, me sa farz ki ou pe fer, 7, 8, 10 minit la, sa farz la, e ou bann sunna muakkada, e ou bann wajibat, ou pe fer li bien, ou amal korek. Sa vinn atraver ilm. Answit, وبالعمل تنال الحكمة. Lerla, kan ena adab, adab inn amenn ou ver fahmul ilm, fahmul ilm inn amenn ou ver amal ki sahih, ki korek, lerla ou gagn lasazes. Alor, lasazes, se pa boukou informasion. Lasazes, se adab, plis konpreansion de ilm, plis amal sahih, sa trwa la ansam, murakkab, trwa la ansam, reini, lerla gagn lasazes. Lasazes inn anleve. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, ti vinn ansegn lasazes. Dir mwa enn kout, dan sa ummat la ena lasazes zordi? Sa ser la, li kone lasazes ki ete, li kone ki ete sa et mizilman? Sa frer la, li kone ki ete sa et mizilman? Li pe bat so mama, li pe bat so papa. E zordi mo pe lir enn mufti, inn ekrir enn kelke soz lor Facebook, mo pe lir, li dir, ena bann ka, mem dan UK, e mo pe pans Moris, Moris pli pir, kot papa la pe dir, mo pa pou kapav res avek mo garson parski mo garson pe bat mwa. Mo lavi an danze dan mo prop lakaz parski mo garson pe bat mwa, li bizin larzan pou al droge. Bon. Me lasazes inn anleve. Alor tou koumans avek adab. وبالحكمة, aster. Kan nou gagn hikmat, وبالحكمة تفهم الزهد. Atraver hikma, lasazes, lerla nou konpran az-zuhd. Zuhd vedir ou leker detase avek dunya. Ou pe viv dan dunya, me ou, kouma dir, ou fini konsider ou enn mousafir la. Mo la zordi, demin mo pa pou la. Ou leker detase avek dunya. E answit, li dir, وبالزهد تترك الدنيا. Kan ou gagn zuhd, alor ou تترك الدنيا, ou abandonn dunya. Setadir, pa pe dir ou kit dunya, ou al lor montagn, ou reste. Non. Ou la, ou ansam avek ou fami, ou pe take care de tou, me ou pe fer tou akoz Allah, e ou kone ki ou letan limite isi, ou'nn fini, ou leker inn detase avek dunya, ou pe travay pou axirat, ou pe asim ou responsabilite, ou pe fer ou ibadat, at least seki farz, sunna muakkada, wajib, e ou dir enn zour kan malakul mawt vini, mo reponn a so lapel, mo kit dunya, mo ale. Ou pe viv koumsa. E sa, se enn vre lavi ki nou bizin viv. وترغب في الآخرة. E lerla ou tourn ver axirat. Dimoun pa pans axirat. Alor, tou koumans avek adab. E li dir, وبذلك تنال رضا الله تعالى. E atraver sa, lerla ki ou atenn the rida, lagreman de Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah dir, ورضوان من الله أكبر. Konpran? Alor, kouma nou pou gagn lagreman de Allah? Tou koumans avek adab. Alor, ser frer e ser, kot zot ete, right? Pe inport ki, kot ou ete, ki profesion, ki travay ou fer, ou enn housewife, ou pe fer enn gran travay, oubien pe inport kot ou ete, donn sa, kouma nou dir, adab, leson de adab. Adab bien inportan. Nou bann gran dimoun ti ena rezon, ti dir, ba adab, ba nasib, be adab, be nasib. Konpran? Alor, aster, nou pe koz adab mem. Nou pa gard nanye pou lasemenn prosenn. Ankor enn soz, get mo montre ou la. Soura Araf. Inshallah, mo pe panse mo pou bizin explik sa. Petet dan dimoin, trwa, kat dimoin, mo pou pran li, mo pou explik li inpe an detay. Parski mo pe tradir sa la pou Khazainul Irfan, 9em sipara, mo trouv extraordiner. Boukou ayat rakont listwar de Mousa alayhi salam. Alor, enn parmi bann ayat, li dir, kan Mousa alayhi salam, bann mazisien vini, Firaoun inn apel bann mazisien. Alor, answit, bann mazisien la inn amenn iman. Dakor, zot inn amenn iman, kan zot inn konpran ki Mousa alayhi salam pa pe montre lamazi. Mousa alayhi salam, se so moujiza ki Allah finn akord li. Alor, sa bann mazisien la finn amenn iman, e zot inn shahid tou. Alor la, lakestion ki poze, be ki bon aksion koumsa zot inn kapav fer, ki zot inn gagn tawfik e iman, zot ti vinn challenge Mousa alayhi salam, zot ti dan koufr, zot vinn challenge Mousa alayhi salam, me zot inn fini par amenn iman. Alor, ki bon aksion zot inn fer koumsa? Alor, dan tafsir Qurtubi mansione, dan tafsir sa ayat la, Soura Araf, ayat 115, bann la ti dir, قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. Bann la ti dir, "O Mousa, swa twa to zete, ou zet ou badinn, right, ki pou transform an enn serpan, avan, oubien nou ki zete." Alor, zot demann a Mousa alayhi salam, zot demann ijazat, right? Ou zete avan, alor si ou anvi ou zet avan, lerla nou, nou zete. Nou zet nou baton, vinn serpan. Alor, zot montre enn sertenn respe vizavi de Mousa alayhi salam. Imam Qurtubi dir, "تأدبوا مع موسى فكان ذلك سبب إيمانهم." Bann la finn ena adab vizavi Mousa alayhi salam, alor sa finn vinn larezon de zot iman. Zot gagn tawfik e iman. Sa adab la, zot dir, "Ou zet pou baton avan." Setadir, Mousa, zot donn enn respe vizavi Mousa alayhi salam. Maulana Naimuddin Muradabadi osi dir samem dan Khazainul Irfan. Alor, sa mo ti panse enn ti leson ki zot bann gran, adab, alhamdulillah. Dimoun lontan ena adab. Normalman, ena eksepsion, sa osi, malerezman. Me nou pou bizin donn sa leson de adab la deor. Pou nou sov sa bann zenn la, e pou nou sov insan, nou pou bizin, kot nou kapav, montre adab. Allah Taala donn tawfik e amal. E inshallah Taala, nou pou